Hola, ¿qué tal chicos y chicas? Bienvenidos a un nuevo video a mi canal de YouTube. Espero que estén súper bien. Y bueno, antes de continuar con este video, vámonos con la intro. Bueno, mis amores, ahora sí vamos a continuar con este video. Esto que voy a hacer no estoy segura de que vaya a funcionar porque este slime lo vi en TikTok, que es con jabón líquido. Vamos a agregar una cantidad como esta en un recipiente pequeño. No voy a agregar tanto porque no estoy segura de que funcione. Colocarlo aquí. Ahora vamos a coger una pequeña cucharada de azúcar, miren así, y agregarlo aquí y vamos a ir moverlo hasta que tenga burbujitas, hasta que saque las burbujitas. Ya sabemos cómo es, las burbujitas se ponen. Miren, mis amores, después de 5 minutos moviendo, ya tienen las burbujitas. Miren, mis amores, así les debe de quedar. Bueno, mis amores, ya que esté como el que yo les mostré, miren, vamos a colocarlo en el refrigerador por 1 hora. Acompáñenme. Chicos, miren, ya aquí está el refri. Vamos a colocarlo adentro. Miren cómo está saliendo el frío. Tal vez no se ve, pero miren, lo voy a colocar aquí. Y vamos a dejarlo ahí por 1 hora. Bueno, chicos, nos vemos dentro de 1 hora. Bye, bye. Los amo. Bueno, chicos, 1 hora después vamos a retirar el slime del refri. Acompáñenme. Bueno, mis amores, ya que ha pasado 1 hora, vamos a ver cómo sigue nuestro jabón líquido, porque todavía no se sigue así, volvió slime. Miren, mis amores, está como congelado. Miren, mis amores, está súper descongelado, pero ya lo trituré con la cuchara y está súper, pero todavía no le he dicho la parte del video, por eso están tranquilos, ¿verdad? Ahora que esté así, ya les voy a enseñar lo que debemos hacer, porque eso todavía no es un slime. Miren, miren, mis amores, miren cómo está. Ya les voy a decir qué vamos a hacer. Acompáñenme. Así como está, chicos. Ahora debemos taparlo bien tapado, sin que entre nada de aire. Así, miren cómo está eso, que no entre nada de aire. Vamos a dejarlo ahí tapadito por 2 días. Bueno, mis amores, ahora debemos esperar 2 días. Tengan paciencia y no dañen el slime. Besitos, los amo mucho. Chicos, ya pasaron los 2 días y miren, ahí está nuestro slime. No lo he abierto. Aquí está, chicos. Ya vamos a abrirlo. Vamos a contar. 3, 2, 1, preparamos. ¿Están listos? Resultados. Miren, mis amores. Por lo que veo ahí, eso me parece un slime. Miren, mis amores. Esta se siente súper, pero súper suave. Es súper estirable, súper flexible. Perdón, mis amores. Este slime nos quedó de película. Por favor, intenten hacerlo, mis amores. No se van a arrepentir. Y espero que les haya gustado este video. Dejen un like, un comentario. Activen la campanita de notificaciones. Déjenme en los comentarios